Нӕ алӕвӕрды уазӕг абон у гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центр учрежденийы сӕйраг дохтыр Томайты Залинӕ. Ацы фембӕлды ахуырдзаутӕ цымыдис кодтой сӕ центры цы анализтӕ аразынц, афтӕ ма нуазыны дон ӕмӕ нӕ уӕлдӕф цы уавӕры сты. Уымӕй уӕлдай ма ковиды рӕстӕджы цы куыст кодтой, ахӕм фарстатӕ. Уазӕг ӕмбӕлон дзуаппытӕ радта скъоладзауты цымыдисгӕнӕг фарстатӕн. Фембӕлд рауад тынг хъарм ӕмӕ цымыдисон. Ӕгас нӕм цу, Зӕлинӕ. Стыр бузныг. Дӕ бон хорз, Сабина. Ӕнцонтӕй нӕ ссардтай цыппӕрӕм этажыл. Ой, Сабина. Зӕлинӕ, дӕхи ргом адӕймагыл нымайыс? Ой, ӕргом адӕймаг дӕн. Цӕттӕ дӕ скъоладзаутимӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Уӕдӕ, ай тыххӕй куы рбацыдтӕн. Стыр бузныг дӕ дӕн, кӕй ныррахицӕн кодтай рӕстӕг уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ фӕхуыдтат уый тыххӕй. Уӕдӕ табу ӕфсиад нӕм студимӕ рахиз. Джиоты Арсен, радзурдтон цыбыртӕй мӕхи тыххӕн. Афтӕ разурджыдӕн мӕхи тыххӕй мӕ райгуырдтӕн ам, Цхинвалы. Нӕуӕдзӕм азты мӕ акодтой мӕ ныййарджытӕ Зӕджыхъӕумӕ мӕ уым бацыдтӕн скъоламӕ. Ӕстдӕсӕм скъолайы ахуыр кодтон, фӕдӕн ӕй уым каст. Мӕ уый фӕстӕ та ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Ставрополмӕ. Медицинский академийӕ уым фӕдӕн, мӕ уый фӕстӕ Мӕ бӕллиц уыди сӕуи ӕхсырӕстӕг ардыгӕй куыд ацыдтӕн мӕ мохыры кӕроны онг сӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхон. Ӕмӕ 2006 азы фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн Цхинвалмӕ. Тынг мӕ фӕндыдис рыздӕхын. Ам райдыдтон кусын детский поликлиникӕйы сывӕллӕтты дохтырӕй, педиатр дӕн мӕ фыццаг образование. Мӕ педиатрӕй райдыдтон кусын. Фӕкуыстон фондз азмӕ рдӕг. Мӕ уый фӕстӕ уже рахызтӕн комитет Югосетпотребнадзормӕ кусынмӕ лабораторияйы. Ацыдтӕн уым дӕр ахуыр, зинӕдтӕ райстон мӕ евӕдӕй херынмӕ уже кусын у. Дудайты Арсен, иуыл фылдӕр цы предмет уарзтат ӕмӕ къаддӕр та кӕцы? Тынг уарзтон мӕ уарзын ерын дӕр математикӕ тынг. Математикӕ мӕ иуылдӕр мӕнӕ математикӕимӕ цы предметтӕ сты басты физикӕ, химия. Нӕуи мӕм афтӕ кӕсы, что математикӕимӕ любой предмет дӕр баст у. Мӕ тынг уарзтон. Афтӕ зӕгъон, цыдӕр къаддӕр уарзтон, уӕд фӕсайджынӕн уый тыххӕй мӕ афтӕ нӕ уыдис. Любой предметӕй дӕр иу ссардтон цымыдисдзинад кӕнӕ куыд зӕгъон, ну то, что было интересно. Тынг, тынг ссыдысты мӕ зӕрдӕмӕ мӕ предметтӕ, уӕлдай та математикӕ. Бузныг. Плиты Къоста, ахӕм фарстмӕ ми уӕлдӕр медицинон ахуырад кӕм райстат? Ахуыр кодтон Ставрополы. Ставрополмӕ ацыдтӕн, уым поступать кодтон медицинская академиямӕ, педиатрический факультетмӕ мӕ уым ахуыр кодтон. Фӕнды мӕ базурын ӕй, кӕд цымыдис кӕны. Ставрополь тынг бирӕ уарзын, тынг хорз горӕт у, афтӕ зӕгъджан Цхинвалы фӕстӕ уарзын Ставрополь тынг. Мӕ студенческий горӕт у. Мӕ моя уӕлдай уарзт кӕнын уый тыххӕй, чи зоны, мӕ сымах зонут, мӕ кӕд нӕ зонут, афтӕ ирын базонджыстут. Къоста дӕр уым сардис, исынджы уынг, мӕ йӕ цырт афтӕ вӕрд у, мӕ йӕ уынгмӕ кӕсы. Ма-иу куы фӕсайсыдтӕн, ӕд-иу куы загътой, Къоста Хетагурова, уӕд-иу мӕн усы хсызгон уыдис. Мӕ тынг уарзын Ставрополь. Ставрополь ахуыр кодтон медакадемийӕ. Бузныг. Куыдзыдтаты Дима. Цӕмӕн равзӕрста дохтыры професси? Куыддӕр ма афтӕ схъомыл кодтой мӕ ныййарджытӕ мӕ гыццыл ӕрыммӕ мын цыма мӕ сӕттӕ кодтой ацы профессиямӕ. Ме раззӕгъгӕ, афтӕ мӕ куы бафарстай, ды равзӕрстай, ӕвӕццӕгӕн нӕ равзӕрстон. Куыддӕр усы хъуыдыимӕ схъомыл дӕн гыццыл ӕрыммӕ. Афтӕ зӕгъджынӕн хъуыды ма кодтон экономический факультетыл. Нӕуи та мӕ бӕллиц цыдис, цӕмӕй ахуыргӕнӕг уон. Уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, скъолайы куы ахуыр кӕны, ӕдыл кӕйдӕр фӕнды, вот уарзон ахуыргӕнӕг ын вӕййы мӕ ус уарзон ахуыргӕнӕгы хуызӕн, но уый дӕр сывӕллӕттӕн амона исты. Мӕ, мӕ афтӕ фӕндыди. Мӕ афтӕмӕй та вот хъомыл кодтон уыцы хъуыдимӕ, хъуамӕ дохтыр уон, хъуамӕ дохтыр уон, мӕ вот дохтыр дӕн. Бузныг. Сымах стут гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центр учрежденийы сӕйраг дохтыр. Уӕ куыстӕй нӕ сӕйраг нысан цы у? Афтӕ зӕгъджынӕн ма нӕ сӕйраг нысан у уый, нӕ фӕсивӕд сывӕвӕрты сӕрынчмӕ сывӕвӕртӕ сын вӕййы там рынчындонӕй райдаугӕ хӕрӕндӕттӕй, скъолаты, детский садты уыцы учреждениты уа, куыд ӕмбӕлы, ахӕм сыгъдӕгдзинад. Ма мах уый контроль кӕнӕм, уый бӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хӕдзӕртты уа сыгъдӕг дон, ма доны анализтӕ дӕр аразӕм, нӕ бон у аразын воздухы анализ дӕр, афтӕ аразӕм ноджы рынчындонӕй нӕм цы анализтӕ ссӕуынц, рынчынтӕй ӕвс анализтӕ дӕр аразӕм. Ӕви у нӕ сӕйраг нысан афтӕ зӕгъджан. Бузныг. Бокоты Анжела. Сылгоймагӕн коллективы сӕргълӕууӕгӕй ӕнцон у кусын? Мӕ хъуыды у афтӕ, ӕмӕ сӕргълӕууӕгӕй зын у кусын. Ӕрмӕст сылгоймагӕн нӕ, фӕлӕ нӕлгоймагӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ма алкӕцы сӕргълӕууӕг дӕр жуапп кӕны ӕрмӕст йӕхи куыстӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмы куыстытӕн дӕр. Мӕ уый у зын. Ма йӕ ӕз афтӕ зӕгъджын, ӕз ӕй нӕ уӕлдай кӕнын. Нӕлгоймагӕн зындӕр у, сылгоймагӕн зындӕр у. Мӕ бон у зӕгъӕн ӕви ма сылгоймагӕн йӕ хӕзарон хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ хӕзарон куыстытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис мӕ рӕдийын фылдӕр сты. Мӕ усы уӕззаудзинадӕтджыгӕн тынгдӕр ӕлындавы. Ӕндӕр афтӕ куы сисӕмӕд алкӕцы адӕймагӕн дӕр зын у сӕрлӕууӕгӕй лӕууын. Бузныг. Фӕлдӕра лабораторийӕ цы анализтӕ бӕрӕг кӕны? Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ аразӕм донанализтӕ. Рынчындонӕй дӕр нӕм анализтӕ хӕссынц уыдон. Мӕнӕ раджы иу фарон ӕви ӕндӕр аз райдыдтам джыбытӕн аразын анализ, мӕнӕ боррелиоз, зӕгъгӕ, крымско-конго геморрагический лихорадка кӕй хона хаусы анализтӕ. Ашы аз райдыдтам гриппӕн дӕр аразын анализтӕ, то есть бӕрӕг кӕнын, цы хуыз нӕм ис нӕ горӕты хаусы анализтӕ. Бузныг. Ӕлборты Мария. Уӕ лаборатори райдыдта аразын нуазыны донӕн ӕмӕ суадӕттӕн ногхуыз анализтӕ. Радзурут ма нын, цы равдисынц? Хо, раджы вот хауысынаг анализ дӕр райдыдтам, ис нӕм ахӕм лаборатория, кӕсы йӕхи равдыста ковиды рӕстӕджы ПЦР лаборатория, зӕгъгӕ. Ерын аразӕм мӕнӕ доны анализ дӕр. Кӕд раздӕр цалынмӕ лаборатория нӕ уыдис, уӕд бӕрӕг кодтам ӕрмӕстдӕр бактериатӕ, биология хосыдыстут, зонут хицӕн кӕнут бактериатӕ, вирустӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд бактериатӕ йеддӕмӕ нӕхъӕн республикӕйы нӕ бон ницы уыдис бӕрӕг кӕнын. Мӕ куы нӕм фӕзындис ацы ПЦР лаборатория, уӕд нӕ бон бактериатӕ йеддӕмӕ ма нӕ бон у бӕрӕг кӕнын вирустӕ дӕр. Ма ерын аразӕм бактериатӕ ӕмӕ вирусты анализтӕ дӕр уыдонӕн. Мӕ раджы скрининг уагътам, нӕ сӕргълӕууӕг нын радта приказ Косты Марина. Мӕ скрининг уагътам, мӕ фыццаг хатт сбӕрӕг кодтам доны мидӕг ахӕм микроорганизм ис, кампилобактер хуыйны. Мӕ хауи. Уӕ лаборатори тынг активон куыст кодта ковиды рӕстӕджы. Радзурут ма нын уый тыххӕн дӕр. Нӕ лаборатория райдыдта кусын 10 азы размӕ. Мӕ иуӕд нӕ хъуыдыйы нӕдӕр уыдис, мӕ кӕддӕр мӕнӕ асывзӕр низ фӕзындженис, мӕ уыйас зиӕнттӕ уыдженис. Куыддӕр фехъуыстам ашы низы тыххӕй, афтӕ нӕ сӕрлӕууӕг Кусты Марина мах арвыста Ставропольмӕ противочумный институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ именно цӕмӕй сахуыр кӕнӕм ковиды анализ куыд хъӕуы аразын. Нырма ам ницы уыдис, нырма уырысы дӕр уыйас нӕ ныппарахат ис, усын ис. Ӕмбӕрста ӕмӕ нӕ арвыста, мӕ куы сахуыр кодта, мӕ дӕр ссыдыстӕм мӕ райдыдтам кусын именно ашы инфекцийыл. Мӕ афтӕ рауадис, мӕ уыцы рӕстӕджы фӕндаг дӕр сӕхгӕдтой, мӕ-иу адӕм бадтысты карантиныл. Мӕ-иу сӕ цӕмӕй цыдӕр рӕстӕгы фӕстӕ горӕтмӕ рауагътой, уый тыххӕй анализтӕ арызтам мах. Тынг стыр уӕз ныл цыдис. Уӕд выходной бонтӕ нын нӕ уыдис, нӕ улӕфыдыстӕм, афтӕ зӕгъджынӕн. Бон нын 200-300 анализи махӕн ис уыдис, ӕй бӕрц-иу сарызтам. Бузныг. Коста Алиса. Радиацион уавӕр куыд у нӕ республикӕйы? Ӕвзӕр нӕу. Мӕнӕ фӕстаг исследованитӕ суагътам, куы бӕрӕг кодтам, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдис. Ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын, йӕ норма у 0,1 микрозиверт, ма у ма иу ныллӕгдӕр. Мӕнӕ ӕвзӕр нӕу радиацион уавӕр. Гӕнӕн ис ма ма воздухы тыххӕй фӕрцы цъус бӕрӕггӕнӕн оборудовани дӕр нӕм ис, уый дӕр нӕ бон у ма нын планыл сты уыцы исследованитӕ ӕмӕ сӕ аразджытӕм. Бузныг. Дзӕбӕх у. Козаты Анна. Сымах ма райстат ног квалификаци китаг медицинӕйӕ. Ацы фарсты фӕдыл ма нын радзурут бӕстондӕр. Ӕз тынг уарзын ахуыр кӕнын. Мӕнмӕ тынг бирӕ стыр, афтӕ зӕгъӕм, увлеченитӕ мын и. Мӕ сӕ иу у китайский медицина. Мӕ сӕрдыл ӕмбӕлдтӕн усы медицинӕйыл ма мӕ бацымыдис кодтон. Мӕ фарстон чингуытӕ, фӕлӕ йӕ ӕмбӕрстон, что фаг информацияджынӕй. Ма ис Москвайы ахӕм институт Руден хуыйны. Ма ис кафедра китайской медицины, кафедра традиционной китайской медицины. Уым райстон специализация. Ма дӕн врач-рефлексотерапевт. То есть вӕрын служинтӕ афтӕ кӕд искуы федтат. Тынг цымыдисон медицина у, мӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Хорз, бузныг. Цӕмӕ хицӕн кӕны китайаг медицинӕ традицион медицинӕ ӕмӕ йӕ парахат кӕндзыстут? Афтӕ дын зӕгъджынӕн ма мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕмӕй хицӕн кӕны. Уый тыххӕй ма шы западный медицина, шы китайский медицинӕн сӕ бындур у иу. Мӕ цын у уый, цӕмӕй адӕймагӕн схос кӕной, цӕмӕй адӕймаг сдзӕбӕх уа. Кӕнӕг та, цӕмӕй адӕймаг ма рынчын кӕна, профилактикӕ зӕгъгӕ, нӕ? Ма сӕ дыууӕйӕн дӕр ӕмхуызон у сӕ цель. Гӕнӕн ис ма фӕндӕгтӕ сты ӕндӕрмӕ ӕндӕрхуызон, гӕнӕн ис ма цыдӕр терминтӕ ис ӕндӕрхуызон, уыдон диагнозтӕ ӕндӕрхуызон ӕвӕрынц. Мӕнӕ западный медицинӕйы куыд ис, афтӕ нӕй, фӕлӕ цъус ӕндӕрхуызон. Афтӕ зӕгъгӕ, нӕ йӕ хицӕн кӕнын. Ӕз иу ран дӕр ахуыр кодтон, мӕ иннӕ ран дӕр мӕ бон нӕу ахицӕн кӕнын. Афтӕ мӕм кӕсы, ноджы басдӕр сты кӕрӕдзимӕ ма дыууӕ хуыз медицина дӕр куы зоной, уӕд рынчынӕн дын ӕнцондӕр уыдзӕни баххуыс кӕнын. Фӕнды мӕ тынг мӕ парахат кӕнон, мӕ йӕ кӕнын, афтӕ зӕгъгӕ, гыццыл райдыдтон кусын уыцы хаххыл. Бузныг. Хуыбылты Камилӕ, уӕхимӕ цы професси уынут? Дохтыры професси ахӕм у, мӕ афтӕ кӕсы, цӕмӕй дӕ фӕнды, куыдз дохтырӕй уӕддӕр цӕмӕй фӕнды, уымӕй кусджын. Зын у ист кӕсы профессийӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ рахизын дохтыры профессиямӕ. Мӕ дохтыры профессийӕ та дӕ бон кӕд дӕ бафӕнда, уыцы фӕндон дын куы уай, уӕд экономист дӕр суыдзынӕ, артист дӕр суыдзынӕ. Мӕ мон дӕр цы профессиятӕ дӕ фӕнды, уыдон куы сахуыр кӕнай, уӕд дӕ бон суыдзӕни уыцы хаххыл кусын. Ирон мӕхимӕ кӕмынын мӕ нӕ зонын, афтӕ зӕгъджын, гӕнӕн ис мӕ ахуыргӕнӕгӕй. Ӕндӕр ирын тӕккӕ мын зын у зӕгъын, кӕм ма уынын мӕхи. Бузныг. Уӕ хоббиты тыххӕй дӕр нын радзурдзыстут. Хоббитӕ. Тынг уарзын сахарадоны куыст. Тынг мӕ уд улӕфы сахарадоны. Тынг уарзын архайын сӕнӕфсиримӕ. Тынг уарзын. Ӕви мӕ иу хобби. Ну, ахӕм хоббитӕ мын тынг бирӕ ис. Уарзын хӕхтӕм цӕуын, кӕд уый дӕр нымад цӕуы хоббийыл, уӕд. Хоббийӕ схонун, се схонун. Цыдӕрхуызон йеддӕмӕ фӕзынын байдыдта цельтӕ. Ирон мӕ фӕстаг цельтӕ уыдис, нӕ зонын ӕмӕ фӕзындис. Мӕ мӕ тынг ысфӕндыди къофел сывӕрын. Ма йӕ сӕвӕрдтон хӕдзары мӕхӕдӕг мӕхицӕн Ютубмӕ бакастӕн, федтон ӕй, цы мигӕнӕнтӕ хъӕуы, куыд сӕ аразынц, куыд сӕ вӕрынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, дӕ ныфс хъуымал сӕмӕдӕр хӕссай. Куы дӕ сфӕнда, уӕд ма тӕрс. Иу хаттӕй сарайджынӕ нӕ рауайджини, дыккаг хатт нӕ рауайджини, ӕртыккаг хатт дын нӕмӕнгӕй рауайджини. Мӕнӕ куыд загътон, сӕнӕфсиримӕ тынг уарзын архайын, ирын ӕрхъуыды кодтон мӕ. Мӕ фыд аслӕг уыдис, йӕ бон нал уыдис сӕнӕфсиртӕ бахсӕдынмӕ, мӕн схизын кодта, ды дам сӕ бахсӕд. Мӕ дзы схызтӕн мӕ сӕ куы райдыдтон ӕхсӕдын. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр бахсӕстон, нӕ йӕ зонын, ницы мын загъта. Афтӕ мын загъта, иу хатт ма дам цӕм схиз, ма дам цыл азил. Мӕ схызтӕн ма мын афтӕ бахсӕстон, цӕмӕ мын ницы загъта. Фӕлӕ ме мбалӕн мын сти афтӕ кӕны сусӕгӕй, цӕмӕй ӕз ма фехъусон. Ас дам цӕвзӕр бахсӕста, фӕлӕ дам фидӕнмӕ дам хуыздӕр уыдысты. Уый фӕстӕ вот райдыдтон, мӕн иттӕ мӕ сӕнӕфсиртӕм мӕ нӕ фӕнды мӕ исчи внала мӕхи иттӕмӕ, мӕхӕдӕг сӕ бахсӕдын. Бузныг. Цы взагыл хъуыды кӕнут? Ирын куысты хабар куы вӕййӕм байдауы или мӕ специализацийы хабар куы вӕййӕм байдауы, уӕд фылдӕр уырыссагыл хъуыды кӕнын, тыххӕй мӕ ахуыр дӕр уыцы взагыл кодтон. Мӕ афтӕ хӕзары ӕвӕццӕгӕн иронау хъуыды кӕнын афтӕ нӕ бӕрӕг кодтон. Се взагыл хъуыды кӕнын, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ взагыл дӕр хъуыды кӕнын. Бузныг. Куыд зонӕм, афтӕмӕй сымах архайдта куыстуаты хайӕдтыл уырыссаг фыстытӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕн. Куыд уӕм сӕвзӕрд ацы хъуыды? Машы хъуыды, ӕрмӕст мӕ мӕнӕ сӕвзӕрд, ай дӕр нын сӕвзӕрди мӕнӕ ковиды рӕстӕджы. Бирӕ анализтӕ нӕм нӕ уыдис, ӕддӕмӕ нӕ хызтыстӕм, ницы информаци нӕм нӕ ссыдис. Мӕнӕ нын уыдис айдагъ анализтӕ сарӕзтам, рахызтам, может, чай банызтам, кофе, мӕ та фӕстӕмӕ лабораториямӕ бахызтыстӕм. Мӕ кӕрӕдзимӕ истӕуыл ажурӕм, уыцы фадат дӕр нын нӕ уыдис, нӕ зоны, ницӕуыл мӕн афтӕ. Мӕ уӕддӕр хуыздӕр ныхас кодтам, мӕ нӕ фӕндыдис куыддӕр, цӕмӕй аивӕм нӕ бон, цӕмӕй гыццыл цыдӕр ивындзинад нӕ сӕрды уа, ӕрмӕст ас анализтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр исты. Мӕ мӕ коллегатимӕ, ме мкусджытимӕ ӕрымысыдыстӕм ӕви мӕ баныхас кодтам, цӕмӕй иронау, сыгъдӕг иронау журӕм. Мӕ-иу чи фӕрӕдыди, афтӕ нӕм уыдис авгӕй мигӕнӕн, кӕм-иу ныппӕрста йӕ йӕ ивар, куы-иу фӕрӕдыдис мӕ-иу ӕрбайсгӕ ныхасӕй куы спайда кодта, уӕд. Мӕнӕн уый фӕстӕ фӕзындис, ну, бирӕ рӕстӕг афтӕ куыстам, мӕ ковиды рӕстӕг куы фӕцис, уӕд нӕ дуӕрттыл нын хъуыдис саразын объявлени, ныффыссын объявлени. Мӕн куы фыстам, уӕд фӕхъуыдыйӕ кодтам. Мӕн иронау дӕр мӕ ныффыстам, айдагъ уырыссагау сӕмӕ у фыст. Мӕ уый фӕстӕ цъусгай-цъусгай цӕ райдыдтам ивын, нӕ дуӕрттыл цы объявленитӕ фыст ис, уыдон ирон ӕвзагмӕ. Бузныг. Табуты Дауыт, критикӕмӕ цы цӕстӕй кӕсут ӕмӕ уӕхи арӕх фӕкритикӕ кӕнут? Критикӕмӕ кӕсын дзӕбӕх цӕстӕй, ӕз уарзын критикӕ, мӕхӕдӕг дӕр критикӕ кӕнын. Мӕ мӕхи дӕр ӕцӕгӕн критикӕ кӕнын, мӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕхи критикӕ кӕнын, уый мӕм хорз кӕсы. Конструктивон критикӕ куы вӕййы, мӕм афтӕ кӕсы, критикӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ уа сӕйрагдӕр конструктивный. Мӕ дзӕбӕх цӕстӕй йӕм кӕсын, уый хорз у, адӕймаг размӕ цӕуын кӕны. Бузныг. Уӕхи цыхуызӕн адӕймагыл нымайут ӕмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр цы миниуӕг у адӕймаджы? Мӕхи нымайын адӕймагыл, ирон сылгоймагыл. Адӕймаг дӕн, ӕуыл нымайын мӕхи. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хъуамӕ уа ӕнӕхин. Ӕвӕццӕгӕн у сӕйрагдӕр миниуӕг адӕймагы мидӕг. Хорз, бузныг. Чысиаты Давид, радзурут ма мӕ иуыл стырдӕр бӕллицты тыххӕй. Мӕ иуыл стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй уа сабырдзинад, ӕвӕццӕгӕн. Хӕст мал уа. Ноджы мӕ бӕллиц у, цӕмӕй нӕ Ирыстон рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна. Уӕд ахӕм уавӕртӕ мӕ рынчын чи у, уый сдзӕбӕх уа, мӕ сӕ сӕрд адӕмӕн рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна. Бузныг. Уӕ царды иуыл хуыздӕр лӕварыл цы нымайут? Мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл хуыздӕр лӕвар сӕрды у рӕстӕг. Рӕстӕг дыл адӕймаг куы хорз кӕна, куы дын дӕтта йӕ рӕстӕг, уый у тынг зынаргъ. Уый айдагъ куыд мӕнӕ рӕстӕг сахатты мидӕг нымад нӕ цӕуы, лӕвар дӕр дын куы рбахӕсса мӕнӕ бадарӕг, зӕгъгӕ, уый дӕр рӕстӕг у. Цӕмӕй абалхӕна, уымӕн ӕй рӕстӕг хъуыдис, цӕмӕй усыхса бакуса, уымӕн ӕй рӕстӕг хъуыдис. Мӕ мӕм зынаргъ кӕсы рӕстӕг. Бузныг. Иуыл тынгдӕр хистӕртӕй цӕмӕн бахъуыды кодтат? Мӕн ӕрдӕбон мӕ фыды кой скодтон, мӕ ма дарддӕр зӕгъджан уый иу афтӕ зырдта, ӕз дам зонын иу низ, мӕ дам у зивӕг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕмӕ зивӕг макуы кӕнай, мӕ дыккаг та сайгӕ ма кӕнай. Хӕс амындтӕ ӕвӕццӕгӕн рахастон мӕ ныййарджытӕй. Бузныг. Уӕхи амондджын адӕймагыл нымайут? Ой, ӕз амондджын адӕймаг дӕн. Хуыцауӕн бузныг. Бузныг. Ахуырдзаутӕм мӕ фӕндиӕгтӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстут мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уат райгонд уӕ цардӕй, уе ппӕт дӕр зӕрдӕрухс ут, Хуыцауы фӕдзӕхст ут. Ай уын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Бузныг. Зӕринӕ, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ, куыд рауадис дӕ фембӕлд сывӕллӕттимӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕз сывӕллӕтты тынг бирӕ уарзын. Мӕ тынг райгондӕй баззадтӕн. Хъарм ӕмбӕлд мын уыдис ӕмӕ тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Фарстатӕй кӕцытӕ фӕхицӕн кӕнис? Афтӕ зӕгъгӕ, мӕ фылдӕр ӕнкъарӕнтимӕ баст цы фарстатӕ сты, уыдон адӕймагимӕ, адӕймагдзинадимӕ, уыдон тынгдӕр мӕ бахъарыдысты, мӕ фӕстысты мӕ зӕрдӕмӕ. Куы ма дӕ фӕхонӕм ӕмӕ ма нӕм фӕуазӕг уыдзынӕ? Нӕмӕнг. Стыр бузныг дын, кӕй нын рахицӕн кодтай дӕ рӕстӕг, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, арфӕйаг ут. Мария, зӕгъ-ма мын ацы фембӕлдӕй дӕ хъуыдытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис абоны фембӕлд. Базыдтон лабораториты куысттӕ, базыдтон, куыд архайынц. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Я тебе желаю удачи. Цӕрӕн равзӕрстат медицинский. Ды дӕр тыхсыс, хо. Ӕз дӕр тыхсын. Тӕккӕ. Тему кафеля Эпидемиолог. Сымах стут гигиена ӕмӕ эпидеми. Тынг ӕвзӕр хабар. Ӕви дӕ ӕвзӕр дӕр ӕвӕрут? Тива Ӕмӕ арӕх фӕк Уый дӕр зонут.